Hmo no ces peb sawv ntxov los ua nqaij na, pab no yog pab tub tseev nqaij. Zoo nkaus li lawv niag npua teb loj loj luaj nkaus ib yam niag twm los tsis sub ne, cas ho muab hlawv hlawv thiab nqaij tsis dawb paug txheej thaum ub. Qhov no yog kuv cov tub tseev nqaij os. Kuv tus niam hluas yuav txiv ces qhov no yog kuv cov tub tseev nqaij os. Es kuv thaij ua si xwb na, peb hnub kuv mam muab tso nej saib nej mam nco nco nej mam quaj quaj. Ho qhov no yog tus niam hluas thiab tus ntxhais nkawd nim no tab tom kaus qaub taub ntoo. Kuv ob tug niam laus na, kuv ob tug niam laus kaus qaub taub ntoo os. Tus tim no yog lawv tus niam tais ntsuab, ho cov lawv tus yawm txiv ntsuab yog tus twg? Yog tus yawm txiv ntsuab. Tsis pom lawv tus yawm txiv ntsuab. Peb ob tug no yawm txiv ntsuab tog tom no. Ob tug no yawm txiv ntsuab tog tom no, ho niam tais ntsuab tog tom no tsis muaj. Tsaus ntuj, no tseem no tsaus ntuj. Lawv kaus qaub taub ntoo mus saib lawv cov niam ua mov hauv tsev, lawv cov niam ua mov na. Cov no ces cov niam ua mov tsis siav kiag. Lawv npaj lauj kaub loj npaum no na, cov Hmoob no tseem ua qhov txos na lawm na, nej puas tau pom Hmoob ua qhov txos no, nej saib tseem nyob tsev Hmoob cub mov vom mov pem qhov txos na. Lawv tseem cub tau ib co mov muab ntim rau hnab yas no. Ces hnub no ces noj haus kuv tus niam hluas. Peb cov Hmoob no cub mov ces lawv ua li no na. Lawv muab lub tsu, lub no yog lub lauj kaub loj loj, peb hu tias lauj kaub cub cawv no na yom. Tiam sis mas tam sim no ces lawv tsis cub saum tsu Hmoob tsu ntoo na. Lawv cub lub tsu no, lawv cub lub lauj kaub no ces lawv muab rau dej muaj ib lub paus nyob hauv yom. Hauv no muaj ib lub paus sab hauv, lawv tso ib lub paus rau sab hauv os. Ces lawv rau dej rau qab no yog lub lauj kaub na. Tam sim no ces peb ua noj li no lawm xwb, tab sis tseem muab lub qhov txos pem no. Kuj zoo thiab ho phem thiab os. Pab no yog kuv pab niam laus, nej saib kuv cov niam laus, lawv coj lawv cov me nyuam tuaj zaum nplawg ntias no. Tus no kuv tus niam laus hlob kuv, tus muaj tus me nyuam me me nram no ces yog tus hlob dua ntais, tus tom no ces yog tus hlob tus ntawm no na. Kuv cov niam laus na ho, tus zaum saum no yog kuv tus niam hluas, tus no yog kuv tus nyab hlob na. Tus no yog kuv tus nyab nrab na. Seb os, lawv ua mov, poj niam Hmoob toj siab. Tsis nco qab hais li os, yus nkauj ntxawm yus zaum yom. Seb lawv ua mov na, lawv cov niam ua mov no lawv ua mov keej tiag tiag li. Lawv lub chaw ua mov zoo li no na, lawv lub qhov cub zoo li no xwb, lub lauj kaub zoo li no xwb, tiam sis mas lawv ua zoo li no, ho lawv lub qhov txos, lub no hu hais tias qhov txos no na, peb Hmoob hu tias lub qhov txos na. Lawv tseem rau ib yig dej, lawv tseem vom txhuv los xyov lawv hau nqaij na. Lawv daus mov. Es thib no ces tshuav tsawg tsawg li no los? Los nej tseem vom ntxiv na? Ces lawv ua li no na, lawv cub mov lawv ua li no ces lawv muab daim hnab no khwb rau, ces lawv muab lub hau vov rau, ho yog hais tias thaum es cov mov ntau ntau na ces lawv muab lub phiab ib yam lub ntawd khwb rau. Ces peb Hmoob lub neej ua mov noj tam sim no ces zoo li no lawm xwb os, tsis zoo li thaum ub es cub rau lub tsu ntoo es cub pem lub qhov txos no. Lawv qiv lub qhov txos no vom ces lawv coj cub rau lauj kaub me no. Ne lawv ua li no ces lawv muab lub hau khwb rau, ces ib pliag cov mov siav siav qab qab thiab tuaj ceev tshaj plaws li. Bye, peb mam sib ntsib dua lwm ntu na. Nej puas pom kuv na? Kuv niag dab dab tuag ces kav liam txhob maj pom, ib chim kuv ua zoo nkauj tso. Bye.